Ya convenian antes agal diferente sector, mga opisyales de ahensya bajo na DILG, mga opisyal del rehiyon, PNP, governors y municipal mayor, opisyales del ciudad y mga barrio opisyales para el regional launching del Masa Masid. El Masa Masid amo el mamamayang ayaw sa anomalya, mamamayang ayaw sa illegal na droga. El mention ang programa ta konsentra na kada baryo, que el servi como el frontline na kampanya del Administrasyon Duterte kontra kriminalidad, korupsyon y ilegal droga. Ya encabeza con el launching activity, el mismo Assistant Secretary para del Barangay Affairs del Department of Interior and Local Government o DILG. The problem, the menace of drug is so huge. Karon na kabantay. Sa una, either we atong gi-set aside or atong gikahadlokan lang or gi-avoid. Pero this time, it's different. This time is different. Because if this goes on and continues to be as it was before, we could end up in narco state, whether we like it or not. En este programa, el dale concentración a mga programa, entendido na mga drug surrenderies del cada barrio. El más intensifica también el cuantos programa del PNP para mandar hindi con aquellos envueltos na droga prohibido. Bajo na programa, el man involved el cada barrio principiando na rehabilitación hasta na dalida de asistencia y busca la vida con mga beneficiario. A según con cuantos barrio oficiales, grande ayuda este programa a ver intensifica más el campaña contra droga na cada barangay. El guía según este con cada barrio para más mejora con el di la programa. Keda mas mapuwersa el de aton advokasya na lokal na kada barangay. So tamira kita el programa que te enseña con el mga barangay leaders y mga otro pa mga stakeholders de aton ng barangay para participa y ayuda implementa este klase mga programa. A según con el presidente de Liga ng mga Barangay Konsehal Jerry Pérez, ventaja este na campaña contra droga. El dale también según grande support al cada barrio en este programa del nuevo administración. Sabi to bien akil ka nato na bien grande ti ayuda na mga akil kay por causa al diato na al programa dito ta si, si President Duterte kay sabi to el akil diato no aki na Zamboanga especialmente hindi lang man aki entero Pilipinas pero ta pwede ka kita man akal este mga cosa ta kita este ara na este ara mas mas. Para darle el cada y cual commitment del mga opisyales del rehiyon, junto-junto sila ya pirma, iyaman pledge para na programa. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.